Pola Negri, aktorka. W 1896 roku w Lipnie na Kujawach urodziła się Apolonia Chałupiec. Kilkanaście lat później dała się poznać szerszej publiczności jako Pola Negri. Pseudonim artystyczny przybrała od włoskiej poetki Ady Negri. Na deskach teatru pierwszy raz wystąpiła w 1912 roku, grając Klarę w Ślubach Panieńskich w Teatrze Małym w Warszawie. Debiut filmowy aktorki miał miejsce dwa lata później w Niewolnicy Zmysłów. Aktorka nabyła dom w Bydgoszczy przy ulicy Zamojskiego 8 na początku lat 20. ubiegłego wieku. Dom był dla niej swoistym zapleczem dla rozwijającej się w Berlinie jej kariery filmowej. Podczas przerw w zdjęciach w UFA Film mogła odpocząć już w Polsce, w Bydgoszczy. Z Berlina w wieku 25 lat wyruszyła na podbój Hollywood. Zmarła w San Antonio w Teksasie w 1987 roku.